Hello, loite ho, nabonchauvin nikho pha kahin pe. Tunin thusim ngainom umtah khat ana ngai kit utin, episode ngana iphah thei jeh uvin nabonchau chunga kipa thu kahin phongin ahi. Tunia thusim chomcha isei diu hi, lengpa le khutdopa thusim isei diu ahi. Masang laiya hin leng khat in loupi tah hin akingaito tan, kagamsung le kavaihopna sunga golvah loupi tah khat bol ing kating. Hiche golvah kabolna a hung lha ding ho chun, lengvon hung kivon cheh diu ahi tin, thulhahna anei jin, chutoh kilhonin a in leitol a jong hin lentah in atahdoh tan ahi. Nikhat hi khutdopa jong avah len ahile, hiche lengpa in maiya kitah golvah loupi tah kibol ding chu amu tan ahi. Athah nom behseh in galhat tei ding agon ahi. Ahin aban asim a ahile, hiche golvah loupi tah a hung lha ding ho hin lengvon akivon diu ahi ti hi ana kitah tan ahi. Chuphat na chun ama jong akingaiton ahile, lengvon kanei lou le lengpa golvahna kalhat thei lou ding ahi ti hi akigel lha tan ahi. Hichun ama jong, nikhat hi akingaiton, lengpa koma gavah lut ing kating, gatao tang kate, tin akigel lha tan ahi. Nikhat hi lengpa koma achen, lengpa, nangman kathum ding le, na anga kangeh ding hi kathum khel hijongle nei ngaidam masat ding katauve, ati tan ahi. Lengpan jong, ipi ham nangaichat le, nadei chu ipi ham seitan, ati tan ahi. Aman jong, na in maiya kitah golvah loupi tah a, kimang ding ahin, hiche golvahna a golvah von von lou chu jao thei lou ding ahi kiti khun, keima eihop pon, kei migenthei kahin, golvah von, lengvon ding kanei lou jeh in, na lengvon alui ho khat beh nei vonsah tengem, ahithei ding le, tin aseitai. Lengpan jong achapa akoudoh in, achapa jah a, chen lang ama hi, kalengvon ho alui khat chu petauvin, ahpeh uvin semtup chan un, jing nikho le golvah loupi tah ama jong lha ding ahi, ti hin lengpa chapa chun khutdopa chu room sunga avon ho jouse khelpeh in, golvah von, lengvon chu avonsah tan, hichea chun avon chai phat in golvahna lha dingin ahung tan ahile, lhong lai ahin phah pen ahin, avon lui ho aloma um chu gal in aga mu tan ahi. Hichea hin alunggel khat ahung umin, o, hiche kin hi hung kichai hen lang, golvah hung kichai hen lang le, lengpa chapa hin lengvon ho hi eilahpeh hen lang hile, keiman ipi kakivon ding hitam, atin avon lui chu akichoi in, golvahna von chu akivon in, leng inpi sunga chun avah lut tan ahi. Mi jong hung pan tan, leng ho jouse hung kikhom tan, golvah chu akipan tan ahi. Hichea hin mihem chu thanom tah in lolhing tah in golvah chu lengpa inpi chun anei tauvin ahi. Mihem akipa thei dan chu ama lam chom cheh in akipana anei un ahi. Hinlah khutdopa hi akipana achamkim thei pon ahi. Golvahna in jong alhung kei in apangin, kin a jong alhung kei in apang nai. Ahinlah ama hin kinsung sese a aboipi chu ipi ham? Ahung kipat dinga von lui, avon lui ahin kichoi chun asumo lheh jeng tan ahi. Mi lah a adin jongle, hichu achoi lou le koina ding anei tapon, pai lah a pai thei ngal tapon, hichu asinsah in asel jongle la asel doh kit in, akoi got jongle la ahithei pon, hichun aboipi lheh jeng tan ahi. Kin hung kichai phat na hin, akingaito in ahile, Golvahna in a hung lho jouse kipah tah in in langa akile tan. Ama jong golvahna in kigel in ahile, kaloi kagol kalhat khompi cheng kipah tah in lam jon ta a. Kei iti le tuni a lunggenthei tah hi um kahim tin akingaito tan ahile, lengpan hung toh kha tan. Hichun ipi lunggel ngaitona nanei ham, idinga lungngui chehna um nahim tin adong tan ahile, O lengpa, tunin keiman leng inpi a golvah kibol peh in, kavon lui kana kipoh in, kana choi in, kei jong hichu kaboipi in, kasel jongle kasel doh thei pon, kapai got jongle, von khel ding jou tengle kanei kit lou ding jeh in, hichu kakichoi in ahile, kathanopna achamkim tapon, lunggenthei tah in kaum tai, tin asei tan ahi. Lengpan, Vo mingol, idinga hiche lengvon kapeh hi, itia dinga kapeh hita chule em? Tunia i atile, nangman hi alui, nasangkhol lui chu nakiken jing jeng ham, tin adonbut tan ahi. Ama akigel in, ngol chungnung pen kahi ta ho, hiche von lui a kaboi jeng hi. Leng inpi a nomtah in um inge kating, golvahna in lhaleng, lengvon kikivon tah a idinga von sile duh chu kakichoi nalai ham ti hin akigel in, ngol akisa val in, hakap min akap tan ahi. Hichu phat na chun, tunia isei nom u thusim chomcha ilahdoh nom u chu ahile, Paul in Jesu tahsan ho jouse chu thilsem thah ahitai ana tin ahi. Chule Christa a um chu kisem thah ahitai ti jong ana sei thah in ahi. Chule lengvon thah kivon jong ihiuve. Christa a um chu kisem thah ahitai. Thilsem thah ho jouse ahung sohdohna hi, alui chengse amang gam ding ahi, athah hung sohdoh ding ahi, ana ti be in ahi. Thil kisem masa chengse kitol mang ahitan, athah hung soh ahitai. Thusim chomcha imu bang uvin, khutdopa chun thil lui khat chu aboipi jing jeng in ahi. Ahinla thil lui jouse chu kitol mang a, thil thah hung sohdoh lam chu aman ahepon ahi. Alui chu aboipi laisen ama agim lheh jeng jin ahi. Khutdopan von lui aboipi jeh in ahinkho anom mo lheh jeng in ahi. Von lui boipi jeh a Christa toh hinkhom nom lou tah a hingkhom jong vannoiya bei aum da deh pon ahi. Tunia kingaito dinga deium pen chu thusim chomcha imudoh u chu ahile, Jesu tahsan a Christian jousen alui jouse paidoh utin athah kivon jing ute ti hi thusim chomcha lengpa le mivaichapa khutdopa hinkho thusima kona iseidoh nom u. Hichan chu intin, ajon chan veho jouse nabonchau chunga kipa thu kahin phong in ahi, kakipah e.